Nah, simpelnya gini, bro. Kalau pawang hujan beneran ada, kebakaran seharusnya udah nggak ada juga. Karena bisa pakai kekuatan Pawang pawang hujan. Kalau ada karhutla ya, Iya. tinggal di semua nih pawang hujan di Indonesia kirim. Betul. Hujanin lah tuh. Bener. Oh, iya. Seharusnya solusi dari kebanjiran di Jakarta adalah pawang hujan. Oh iya. Oh, jangan dihujanin pas lagi banjir, bener Iya, kan? pas udah, wah, debit air udah naik nih. Ayo kita geser. Oh iya, Panggil bener. hujan, gitu. Oh iya, Tapi harusnya faktanya banjir bandang kan ada di mana-mana. Iya sih.